Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Songmung channel tini khe twi phaijakha tok pengwi chana hwnwi. Phaidi hwnkhe ani video paya sak norok nai tongdi khe norok nugwi manano. Nahadi ang oro tok bahan 1 kg nakha, bono kaham khe sunai, kaham khe sunani belai no dorkar. Obono poriskar khe kaisa kaisa khe mane o kwrakjak phonsa phonsa khe kaham khe nai poriskar khe sunai. Nahadi poriskar khe sui nakha ekdom. Tabuk kaisa twgo khe danai pengna singkhe ba twgo no jotoni sai best. Hwnkhe nahadi ang twgo dakha, twgo dawi nakha. Oboni bagwi ang nakha oro moso kwthang phekogwi, tarpore hasing grate khai nakha, tarpore khe piyaj helebwi nakha. Hwnkhe nahadi omoni ang oro twgo no rwi ribai sinai jotono moso kwthang je tongmani tei hasing, hwnkhe piyaj, abo hai kheno piyaj rwnai, norok bwswk piyaj, jototok piyaj kwbang khe aswkno pengma jaga to thogo. Hwnkhe ang bo piyaj kwbangma no rwkha, hwnkhe obono rwmani yagulo hwnkhe tak som rwnai, ekdom pengwi chakha hwnkhe muna bo kwlai, bejal bo kom, abo hai ta kunu mosla rok bo kwrwi bwla tai baki rwnani. Hwnkhe swtwi kisa rwi rwano norok rwya phano tongdi, hwnkhe rwi phano chawi mano, rwkha bai kisa colour naithok nai ta. Hwnkhe ang rwi rwkha kisa sa, ang kunu thok rwya, ekdom o chicken o simi no pengnai ta, kunu thok rwya. Norok nangkhai thok kisa rwi bo chai mano, hwnkhe ang khai rwya. Hwnkhe thok chaya tongmani khai to aswkno kaham, hwnkhe chwrairokni bagwi bo kaham, hwnkhe tai jara sori hamya rok thok chana mana khaijaknai rok hwnkhe borokni bagwi bo belai no kaham tamo hai khe pengwi chakha hwnkhe tok bahan no. Nahadi kolwi ri ribai kha hwnkhe tabuk bono kholobwi rinai, kholobwi hor mwswngwi ri rikha boksawi. Hwnkhe boksawi hor mwswngwi 10 minute pore phap phaikha hwnkhe ang kisa kolwi nainai tabuk, karon ekbar kolwi rwna nango, ta kolwi rwkha hwnkhe bwtwi nongkhornai chicken ni. Hwnkhe kolwi rwya hwnkhe tola khamwi thanai ta, aboni bagwi hwnkhe norok thik time o no kol di ta. Hwnkhe abo hai khe 5 minute hai khe 10 minute ni pore no kolwi rwi rwdi ta. Hwnkhe tabuk bono haino hai kolwi rwkha, kholobwi ri riphinai. Kholobwi rwma yagulo hwnkhe haino hai khulugwi naiphinai. Tabuk taisa nahadi bwtwi nongkhorkha, norok nugwi tongkha na. Bwtwi nongkhorkha, obono tabuk haino hai kolwi ri riphinai. Kolwi taisa bini bwtwi rok teibo phaikha hwnkhe oborokno phwranai ta. Bwtwi phwranmani yagulo se taisa ang ulo mui bwtwi ri rwnai ta, abo hai kheno kholobwi ri riphikha taisa haino hai kolwi. Nahadi aswk bwtwi kwbangma nongkhorkha, tabuk bono phwranai ta. Khe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkhe norok ani channel o subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakmung belai no nango, aswkno hambai. Khe norok ano comment swina rokbo ta pokdi, comment swidi. Hwnkhe nahadi mo hai khe kolwi rwkha hwnkhe bono tabuk bwtwi phwranai. Omo hai khe chakha hwnkhe belai no thokjago, hwnkhe mo bo motom jago. Mosla rok rwi songwi chama sai thok rok rwui. Mo hai khe pengwi chakha hwnkhe sorini bagwi bo kaham. Tai chwrairokni bagwi bo kaham ta, chwrairok bo ekdom, obo chicken ekdom norom khlai thango ta, mane munwi norom khlai thango aboni bagwi. Nahadi bwtwi rankha, chere chere wngkha tola, thok simi se, chicken ni thok simi se kasai tongsio bo. O jorao ang twi tunglulu kisa rinai, mane mui bwtwi ta, bwtwi pengwi chana hwnkhe to bwtwi hwnkhe soup rok bo nwngwi mano ta, bwtwi rok nwngwi mano. Khe amo hai kheno ang twi tunglulu no rwi rwkha. Obono tabuk kolwi ri rwnai, kolwi taisa, tai kisa bwtwi ri rwano soup rok bo nwngnani hwnkhe ba belai no kaham, nahadi ri rwkha. Tabuk kolnai, kolwi bono kaham khe kutuk rwnai ta, ekdom kutuk rwi tai kisa bwtwi phwranai khenai hwnkhe chicken ni sakni bwtwi rok, mane chicken ni ros rok nongkhornai tei bwtwi o nwngnai. Obo hai hwnkhe bwtwi bo nahadi swtwi rwmani bagwi kormo lwk nongkha, khe swtwi rwya hwnkhe ba kisa phursa phursa komo tamo hai khe. Nahadi kutuk sukha, bugal bugal khe kutuk sukha, kutugwi phai sukha. Bono bwtwi tei kisa phwranai, kolwi naikha hwnkhe mo hai wngkha nahadi. Chicken khe munwi gelej tongbaikha, hwnkhe obo hai kheno thogo. Hwnkhe nahadi bwtwi rankha ba nahadi kutumang kutumang kisa rankha, hwnkhe o jorao ang tabuk doina bwlai kisa ri rwnai. Norok doina bwlai rwya bo piyaj bahaini bagwi, hasing piyaj bahaini bagwi motomwi tongo, hai phano doina bwlai ri rwui ang hor bwtharwi rwkha. hor off khaikha, hwnkhe doina bwlai hwnkhe belai no ang thokjago, mo motom jago, abo hai khe nahadi. Ang kaisa bati o chanani bagwi khokchai nakha, motoma jip jip wng tongkha. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi, omo hai khe chakhai chwng jara sori hamya thok chana mana khaijak doctor rok bai, obo hai khe chakha hwnkhe haiya khe sugar patient rok obo hai khe chakha hwnkhe belai no kaham ta, hwnkhe chwrai rokni bagwi bo kaham. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi, tinini bagwi swngning swtwng taisa malainai norok bai next video o.